Nos tin accion di firma y di cu nos kier invita henter comunidad pa participa. Esaki no ta un accion di MEP, no ta un accion geel, e ta un accion cu color di bandera di Aruba. Pa ta pa nos protege Aruba, pa nos defende Aruba. E accion di firma, nos ta pidi e nomber, e adres, e-mail adres si e persona tin, y e motibo pakico bo ta contra e Rijkswet y e firma. E accion di firma aki nos ta acopla na internet consultatie. Ora cu Hulanda bay cambia ley, e ta consulta cu pueblo a traves di internet y pueblo por duna su opinion a traves di internet. Lamentablemente aki na Aruba tin hopi hende cu no tin internet y pesey nos ta yuda a traves di accion aki, cu nan firma, nos ta percura pa tambe participa na internet consultatie. E accion di firma aki lo dura te fin di otro siman, caminda cu nos kier acumula mas tanto firma cuanto posibel pa mustra tanto Aruba su gobierno como Hulanda su gobierno cu e pueblo di Aruba aki no ta aproba e forma con nan a pasa tras di lomba di parlamento y di henter pueblo, manipulando cu palabra consensus Rijkswet, sin cu tin consensus. Nos ta awe di awe diahuebs na Santa Cruz, mañan diabierna nos ta na San Nicolas, diasabra mainta nos ta na Santa Cruz, na sede di MEP, atardi nos ta na Paradera, y asina nos ta bay sigui e diferente districto, na tur districto e siguiente dianan aki, pa abo cu ta mas cerca por yega tambe y firma e accion di firma aki. Varios persona ta pidi nos e formulario nan tambe, nan ta bay cu nan y nan ta firma nan den famia, colega nan, conocer nan, esey tambe ta posibel y trece nan back pa nos e ora. Importante ta pa nos subraya cu e ley aki di Reino, cu e gobierno aki a entrega, no ta bon pa Aruba.